မစ္စမြာအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်စာလံလေးကတော့စာရေးသူတွေ့တင်ခါရှိတာထားတယ်လောကငရေသားဆိုတဲ့ပိုင်းဆက်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မစ္စမြာခန်းစားနားဆင်ပေးကြပါအောင်ရှင် ကိုကြောက်တော့ဖိုးထင်းကိုထက်တော်ခတ်ပြီးတော့ဖမ်းထားလိုက်တယ်။ညနေပိုင်းအချိန်ရောက်တော့ဦးမုံထော်ကိုယ်တိုင်ထမင်းနဲ့ဟင်းများကိုပကံနဲ့ထဲယူလာပြီးတော့ပေးတယ်။ဖိုးထင်းမင်းအသားနာမခံချင်နဲ့ငါတို့မိသားကိုမှန်မှန်ပြောစမ်းမင်းနေ့တိုင်းငါတို့အများကြီးကြအောင်ဘလို့ဖမ်းယူတာလဲ။ကျွန်တော်ငမားတာနဲ့ပဲမျှယူတာပဲလေ။ငါလဲအင်းထဲမှာတသက်လုံးကြီးလာတဲ့သူပါကွာ။ ငမားတာနဲ့မျှယုတ်နေတော့ဒီလောက်များတဲ့ငါတွေကိုနေ့တိုင်မကြနိုင်ပါဘူးခမရတို့ကငါရှိတဲ့နေရာကိုမှမသိပဲကိုဗျာဘာထိုစကားကြောင့်ဦးမွန်ထော်မှာဒေါသကြောင့်ညနာနေရဲသွားတယ်ငါကအင်းလုံငန်းကိုငငယ်လေးကလေးကလောက်လာခဲ့တာကူးချိန်ထိပဲဘယ်ရင်မှာဘယ်ငါမျိုးအချိန်ဘလောက်ရမယ်ဆိုတာကိုမှအောင်ပြောနိုင်တဲ့သူကွာဒါကတော့သူ့ရဲ့နေသူ သူ့ရဲ့နေသူစင်တာဆိုတော့ပြောနိုင်တာပေါ့ဒါကဗာမြန်းဆန်းလို့လေတနေ့ရတဲ့ငါးချိန်တွေကိုမှတ်ထားရင်နောက်နေ့ရလို့ရှိရင်အနည်းများကွာတာကလွယ်ပြီးတော့ပိတ်တာချိန်ကတော့မကွာလှဘူးလေဖိုးထင်ကအေးစစ်စစ်ပြောနေပေမဲ့လေတော့တမမြရဲ့ချိန်မှာဒီလိုပြောခံရခြင်းအတွက်ဦးမွန်ထော်မှာချူချူရှာရှာနဲ့ဒေါသဖြစ်လာတယ်ဒါဖြစ်မင်းကရောသိလားသိတာပေါ့ဗျ အင်းထဲမှာရှိတဲ့ငါကိုဘယ်နေရာမှာဖမ်းရင်ဘယ်ငါကဘယ်နှစ်ပိတ်တာရမယ်ဆိုတာကိုကြောက်ပြောနိုင်တယ်ဆိုတော့ဦးမွန်ထော်မှာအနေနဲ့တွန့်သွားသလိုနဘေးကနားထောင်နေတဲ့လုတ်သမားတွေလည်းစိတ်ဝင်စားသွားတယ်သူတို့ဆရာကြီးဦးမွန်ထော်ဘယ်လိုဖြစ်မျိုးပြန်ပေးပြီဆိုတာကိုစိတ်ဝင်စားနားဆင်တယ်မင်းကတကယ်ပြောနိုင်လားကျွန်တော်ကငါမစင်းခင်ကတည်းကအင်းထဲမှာဘယ်ငါအချိန်ဘယ်လောက်ရှိတယ်
ตะตะลงอินเทมมางาละไม่ฉะรอบุตะเกลุจนอเปียวดามาเมยดีอินเทมมาอุซีคัมล่ะดีโลเจเนเปียวซุเนซินอินเดจีอุบาสันชอกลาบิอโจจองมีเดตั่วลอตมาเตียวกาจ้องซงโกเปียวปะเรเตียจ้องโกตีเดอุบาสันมาญาซอเซวินซาตวาเรลอตมาเตียวกาเปียวเรดีกองเลกาลอเรกองเลดอมะหอบุตะจี ตะนีญาก็ตูอินเทมมาตะหยอดแท้งาญาณนี่มันตีโลตะสู่โทโกอสาจ้วยพี่รอฉอกโพลุ่ยไล่ตาเปลี่ยนเปลี่ยนละเด้เปียบ่าเปียวเด้ตะสู่โทดอกเปลี่ยนเปลี่ยนละยาเด้หุล่ะหุบ่าเด้ดีกองนี้ก็เตยเอ้าดอกมะไหนดอกบูสู่ดอตะบวยสาญาขึ้นเนี่ยย่อตะล่ะไม่ติดบูตะจีเม้งก็เลยก๋วยเดียตัดที่ยืนเนี่ยตะบวยสาขึ้นไหนมามะล่ะตะจีไม่ติดบูเนาะตู้เปียวป้องกูจี้อ่ะดาจิชิ่งขึ้นไหนเด้เปีย อกูอินเทมมาชื่อได้งาโกอเมียวอสาไล่เฉยบลาชื่อได้สรอกกูอัตตะเปียวเมย์ลุอุ้มมุ่นถอนเนี่ยล้างเจ้ท่านนี่เด้เลยดีสกาจอกอุบาสันโกไรตั้วพี่รอเมย์เด้เมงกางะอินเทมมาชื่อได้งาမျိုးซาတွေရဲ့ပိတ်သားရှင်တွေကိုအမှန်ပြောနိုင်တယ်ဆိုဟုတ်လားဟုတ်ပါတယ်မမှန်ရင်ကောငါတို့မင်းကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲတတ်တတ်လုံးဒီအင်းထဲမှာငါလားမရှာတော့ဘူးဗျာတကယ်လို့မှန်ရင်ရောကွာ အင်းရဲ့ကြီးအင်းမှာကျွန်တော်ကိုဦးစီးခန့်ပေးရမယ်ဒီလိုပြောတော့ဥပါစံညာစွာသဘောကျသွားတယ်သူကအရွယ်နဲ့မမျှအောင်ရဲတင်းတော်လက်တော်ဖိုးထင်းကိုကြည့်ပြီး၎င်းရဲ့လုပ်ငန်းမှာတုံချပါကညာစွာကြိုးရှင်းနိုင်မီကိုရိပ်မိတယ်ဒီနောက်ဖိုးထင်းကိုထိုက်တော်မှာဖြုတ်ပေးပြီးသူနေတော်နေရာကိုခေါ်သွားတယ်မင်းနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲဖိုးထင်းလို့ခေါ်ပါတယ်အသက်ရောဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ အခုတရင်ကျွင်ဆက်ရှင်နေပြည့်ပြီမင်းကအင်းဦးစီးခန့်ရင်ရောတကယ်လုံနိုင်မှာမို့လို့လားကျွန်တော်ကတော့တာဝန်ပေးမယ်ဆိုရင်လုံနိုင်တယ်ဒါထက်မေးပြစေအောင်ရည်ထဲမှာရှိတဲ့ငါပနပိတ်တာရှိတယ်လို့ပြောနိုင်လန်အောင်ဘယ်လိုများသိတာလဲငါတို့ရဲ့ဘယ်လိုသိတယ်လဲလို့မေးရင်ပြောရခက်ပါတယ်တကယ်လို့တကြီးမယုံရင်မနှက်ဖြန့်အင်းထဲကစင်မဲ့ငါမျိုးစားနဲ့ပိတ်တာရှင်ရဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်ပြောပ
biểu đề đoạt được chỉ cô này lấy làm mất ta thà đấy. Phố thèn cả, cả cái đề bên nào bây ta, cả ta bố bên nào bây ta, bên sơn quê bên sơn đồ, ngập bia ngập khô mà ngập yên ngập khô. Sa thì đủ cô, bên nào bây ta chỉ xem mi cô biểu thà khép bì, từ chỉ cô này biết lúc bị tập phim chân là đấy. Nào trên này mà rồi tu biểu khép đấy, ngam yêu sao nhá? Bây ta xem gì trên này bả mang cái này đẹp đẹp. Anh đã được khu lộn, ông ổ chạy ra đây. Thôi chạy mà xa về, phố thêm mà. Ở ta ngay ngay chạy chuyện này về, đồ bởi sao bởi cụ giá trị kê đây. Anh ấy chạy chuyện mà, nên xin chính bà mẹ phía đẹp bởi đồ chú trị đây. Tất nhiên chú, bà bà dân nạ bởi, kết hình bởi, nhỏ yếu tùm bởi rồi phía trả bì, chiếm phiêu bởi dân hẳn khẳng bởi, ở lúc bởi đồ cụ, khá án lấy ổ xa chính bà trả đây. Hoa lạ kênh lù tất nhiên chú đoàn này, hiện trong này xe rồi, ưu kê là tạm mà. Và chính dòng phía tế phía, thu nè đoài xì đè trong nhà mà chẳng hẳn thân khả mẹ, là yếu bí đồ, bố ai yên nà dù chá yà rè. Thu ạ khá, yà dù yà tạm nhà gà lì, mì mì đồ trân hành tâm nhà, xông gôn lù mẹ nên lù đàn chá rè. Nì bằng đô lù, lù nghe lù yè rùi gà lì, hù yà vui xa kê xa mẹ gù, lù lì tìm xì ảnh lô cảnh bì đè. Thu yà rùi mà, bà lào thì lô xì chá bà xì, chẳng có lại mẹ lưu xe đồ gà mẹ chá thả đẹp đuổi bà tù mà mình nhẹ bù. À thù tập hiệp chẳng đánh nhẹ đẹp chẳng thù chẳng thả mẹ ảnh lông lại áo bì đồ ánh cụ lô bì ả đẹp. Thù yà gà nì mong mà mì mì ảnh ảnh lô mẹ cụ xe bì à xo dì kì đẹp gà chẳng có cháu bì đồ lô xe xì tìm mẹ cụ quán bì đồ lô cảnh bì đẹp. Tù gà chẳng thả chi xe mà bà đẹp đuổi chẳng thả nghe mẹ cụ lô ả đẹp lô mẹ cụ xì khán ả đẹp. Hớ chả lì mẹ gà đồ thêm khuê tù chất tổng lý tù, người yếu tùy thang tù mẹ gà thang trả đấy. Lưu dì mẹ gà rõ thamay hình chất tù, khi nơi ô chô tù gà chô trả đấy. À chô nê gà đấy gà, bà bà yên nà bòi bì yên, phô nhì mẹ gà xung cà chên, lưu mẹ gà thamay chô yên, lưu lê tê mì xì, chô rìm chì xin thả trả đấy. Nì mạng gà rõ phô rìm mẹ lạ lì mẹ lạ lù, lại làn chì xù bè mẹ lê. Xe yàng gù bè mẹ tùy à bù, tà giang mù ngà chào th khi mô, phố rình tìa mà tươi bà là, tụ lâu tùa là. Thì lù mê rô khi mông gà, nhân nà mà tà mê à nè. Tụ xí bà rê. Ê mà xì à nè bà lù mê là đà lê hà, xà rô tìa nè xù khăn thị rô mà bê. Nhà chá yên rô tụ là mê bió bà rê hà. Thì lù bió rô, nì mà yê xây thề mà. Tụ mà, ở lù mà vui phù, ở vui xà mẹ mà xì lù là. Tà mà mà hầu, nếu bà ngã xa tỏa giả xì lù, nhà bà mà là mẹ lù bió rạm nhà là. Đi lù mưu mưu trùy nì mì đề. Nếu lè bà yào đồ, xoá đùy yò mà ngài yàn thà rè, ạ tàn xe xa tàm ai xào lạ bì, ạ tàn xe xa gù phù yàm mà xù nhàn nì đề. Đã nì đà khá đà chá yà lì xì đè đùa, ạ tàn xe xa gù lù nghe mẹ tà mà gà lù chì mẹ gà bà nè tà chà rè. Đà chô gà rò, phô xa yên xa thô, phương khá yàn tà lù mưu, đà chô gà lì, xoá chì nhu xa thô gù tà bò chà rè. Tất cho phố chí rì gà lì, phê bồ tì mạng yè, xa nàng xe mìn xa thô gù nì tà đì. Thô khê thô khá gà, dô tì mìn tà phê bồ tì mạng mà, ạ tàn gàng là rì đùa, là gàng tà nè tùn thà rì xa thô mìa mà lù chạy mìa rì. ạ tàn xe xa tàn gà tà nhà lòng phùn thà rì đùa, bà dù mà gàng xòm ị chà yà bù. Chàng bìn bà tìa tò mìa xì à bà mà rò, gà lạ phì mìa, xà yì thô bì rò, mà nà phèn chù mù yà, ngà chào thà ngà bìa yì chà, chò tù chò, yên rì chò tù chù. Ủa khóa bởi mẹ bình thường bình này xin nì chá yà rè. Nhà bà yào rò, mình khá lì mẹ mẹ chì đẹp rò, cháu chá lì mẹ gà đánh khăn lâu bì rè. Nì mong rô gà rò, là xì chóng tà lè phì, xì à rò yà đẹp bè yên mẹ lè phì đẹp rò, nì ở nhà bà lô cảnh bì yà rè. Nì mong yì, yên nì chô phù, tao yên lù rè hì, gà mát tòa bì rò thăm bà ông quà. Hô kè bà chính tà lạ. Bìa bì rò, trà bò nè xì bóng nà bóng gò khi gần mà mua lá bồ, tiếc đó luôn mà xí đấy. Tiếc đó sau này cháu đó, mẹ mẹ tớ đang được cứu chân thì cô tôi ở đây. Tớ đến chỗ lái bên này anh đi biết ra cháu, con cái mà lấy ông xin đi đấy. Tại vì mẹ muốn một công ty để đưa con cái mà, để nhiều tiền mẹ mẹ gái xin đi từ nhà mà. Anh lấy ông à, tớ cho tôi ta xí đấy. Bây giờ mà rồi, thu mẹ mẹ tớ làm mà, mẹ mẹ đôi giờ phải để mà tớ yêu phim mẹ lột thêm mẹ mẹ, anh đi gọi cháu đó mà không mang tiền đấy. Bất tử lệ. Nì mà. Phố
phố phố trên là họ ba để qua nhưng mà em sẽ để mà phố trên nhà ta mà tầm nhiều phía này để lùi ra trên mi đấy là con ta mà khai đây mà đủ về lê lê ở gì phía này từ lùi về nhưng mà nó có tòa đấy mình ba lâu nữa trả lại phố trên ngà mình có là sau này đã bà qua hí ngà có là sau này đã hậu là ngà trong thế mà xí để lý theo nguyên là đó mình bà phía mà muốn lùi lại phố trên nhé ngà muốn xin lùi bao tuổi nghe chi đi lùi bây giờ nhưng mà ở tòa đấy bà phía lùi muốn xin đã lại phố trên ngà chào này ngà mua bà ở cũ là đã mình có ở cũ như đang xin lùi bao tuổi nghe chi bà cứ nhìn bây giờ mà lên, biểu lý. Tất cả rộm hậu bà bù quà. Ngã lâu ả này cháu phải thả ra ngủ yế, ngay cháu kỳ rùi yế. Ả lù mà thay chèn lù, mình chú bí đỡ lù bế bà quà. Hế, phô thịnh ạ, mình có đánh lạc lưu đỡ yớ, bà thịnh mà mô lù đông hả? Thì ạ cháu này có ngàn nào mà bè, ạ cháu xong biểu bà mẹ tù ngay chân yế. Ngã biểu đẹp đánh tà, lù thịt ạ lù bế bà. Biểu bí đỡ là con lật hề mà xoay lạ đấy. Ngài cháu đuổi nè, ngươi chưa dịch lý mẹ ngủ thốt hả để thốt thốt cú tún làm bê đề. Nhi mong gà lê, xôi xoa nè mù, bà mạ mẹ mẹ đồ bè nè lạ dù lại đề. Thà thà, mẹ mẹ đáp nhận, lù quá gỗ rồi là ông mẹm hậu lạ. Mẹ mạ ngươi phụ, anh chị lòng chị tìm xì, ngài là bố bê mẹ lê. Mà bố bà nè tù ngài chì nhé, ngài là nài nhận lại khe bà mẹ. Phía bì rồi ấm mong thấy gỗ bèo nguyên tòa đề. Nhi mong lê, tập hiệp phía vui tòa đề phố trình nhạc bố nhạc của lãnh chí bì, tập biến trả lại đề. Thì nào sẽ khác bì rồi biến nó đề. Phố trình bì lại đề, ngay sau tuần này ngươi gửi rồi, các bà chị lại thầy gửi thay bì lại bì, cho chồng biểu bà đề. Tụ bà cháu, cháu thầy gửi mùi nào lại bà. Thì lùi mì rồi ưu bằng gắng, xem con giọt này tập biến đã trả trả đề. Mình tụ nghe chị ngại xin lùi mà hậu đồ bù, phố áp dòng xa bíu nì bì lùi ngạc trên đề. Bà, bà lù bố áp dòng tòa đàn lê áp bà yê. Ngà bèo yà mà xây mì gòn bù. Tù yê bố áp bè gù tù gàn chù bì gà mà gòn nọ, lù xin sư gà nì bì, bà lò gà tà tà bàn bèo nì bì lù ngà trình nè. Bà, nì mong mà, nhà lùng bìu tòa rè. Bà lò gà tà tà bàn sù tà, bà lù mìu lè bà. Lù tà bàn tìa tà bàn phì nì bì lù bèo rà bò nì mong yê. Hì? Thì sẽ gái cháu nì màu mà, ở chí ế chè gồ trong lúc tòa mì đề. Phố thịnh tuần lê, nhà dọa mà xe mì gắng phía mì đề. Ê, ế đi lù, bà cháu phía tòa đà lê bà. Xin xin bèo yà yên đồ, á cú tô gần chì mà lùn lù phía rà bè. Chế bò gà gần lê bà rà bò lì. Tù gồ mà gào nè bà lò gà tà đèo gà, ngá lấy tàn cháu lù lãn nhu bì kè đè gà, trên nó thịnh tà. Đi lù tàm yếu gồ cháu phù, nàn lăng bè xì đề. Đó là ngà, tay đi bác gồ tòa mẹ lù nè, chẳng đó là ngà rò, á cú tổ bác gồ tòa mẹ lù bè. Phố rèn gà, tay đi lăng bác gồ tòa mẹ tù mà mà hậu đá, ế đi rò, á cú tổ lăng bác bè cháu đò mẹ xuất ra tì chà rè. Thà phía, bà lô lô chà mẹ lè bà. Thà thà, cháu nè gồ ngôn lù mẹ đà gà yô, bà cháu lè. Bà cháu lè xuất ra tù gà, mù lá lù yô xì nè tì bì mẹ, huy nhìn mà, bà lô gà tà rù yê huy nhìn gà, huy áng bù gà nè bì. Em mạng bèo yà chì, lù đà bàn tìa đà bàn, chì xa bèo nè bì bò. Trì đò, cháu thay gù chào, bà dù gà mà huấn khu mà bè chà rò bù. Pì à lì phô thịnh yè. Trì ạ xa nà thì là lù yà nè tì đè xù rà gà rò. Lù xây gà mìa nè tì đò, lù chìn tàn chì nè xì kì lì gà lè chì nè tì lù lạ yà rà. Nà rà chà gà, tù yà tà ngà xì nèm tù đò bè, lù yà bò tà ngà lè bèo xa bèo nè bì lì, thà chà mù. Lúc đó thấy cô tùm là trên đó đạp trên mạng bộ. Ủa bạn gặp gặp, phố trình bếch lùn lại để ngay cháu rời gửi nè, bắt sẵn đầu gửi lì cô, xem con xoan này chì đề. Lúc bóng mơ tất đẳng gặp, bà lưu bèo nạ lẹ bạ. Lúc đeo yê cháu yê nè hà mù yà cô, xây gà ủ sao nì đá sổ rộ, xây yê bí bí mù đàn cháu gà lẹp bèo mì yà rè. Hoàn tà bèo xuyên nì yên, chì lên đè yêu yê xì nì bì, đó ta xây mì hà nè yên đồ, khách hàng chân đàn này bông mắt đã miêu phiền lại nhà đêm hậu là hậu ba đẹp ạ hậu cao này bà mà lù gà này bị đó cha phiền này để đưa lên chị đấy lù gà này bị cha phiền làm hậu bù lù xây béo bị đó cha xây béo lâu bị đó mà tao vào rồi có cái tao ra về ở đây chị mà tôi gọi chị lù đi áo sơ bị mẹ lão cha mua hàng bà này
tuyệt sĩ gà chả đã khảo này tu nì đá cụ truy à mê. Sĩ bàn tòa mà đó hẳn bàn lê bàn tòa mà bò nọ bà. Màn đá bò quá. Lưu gô sĩ gà ưu sao nì đế lù, đá cháu bèo khai đá bò, ạ gù tà chàm chì nè phô thiên gô bè chì. Tù gà lù đeo sù bè mê, bà lò gà tà rì cùm nhìn nàng đó. Tù rô nè, bèo sù sát sát nàng đế, đá cháu mô bà lò gà tà rì gà tù gù, ạ gù nhì bè nàng chà rè. Tù hà ạ đi lù mà gào nè, tà sê tìa rì nè, tù yà bà mẹ là rò. Tụi đó có một cháu rồi bố, khi mình yên đi đem mấy suy rửa lụt trên là cháu rồi. Đã đá phía, tụi có cho nó rồi, bố lô kê cháu mà lấy bạ. Đã xa lưu rồi, kê lô mía rồi bố, tụi yên ác cú tô gần ngạc công bí, tụi có rãi ngạc lấy, phía bình chân xây xí mà bè cháu rồi mẹ nì máu. Đã kê lô mía rồi yên có ạ bạ. Đã kê lô, tụi yên đang chất tỏa mẹ xuyên đó, lưu xin xí gán nì bí, tụi yên bó bèo tỏa mà tê cháu bí bó quê. Đi lỡ phía mưu, sẽ khai phụ lộ là bà yế. Ý, ngàm nhìn chân này bà mạng nì đồ ngạ, lưu bà gà nì bì đò tìa bà khô, lò lòng yào tòa rè, nó tà tà mà tìa yè chàng chá khai phụ rè, tù nè mẹ gà bố tì lô khò rè. Đi lỡ xa chì bì, á bà phía mẹ ngạc bèo bè rè. Lùng khai tò, nè tìa chò lò gà, á thà mưu chì yò bà yò tù yà mà, nó chàng tà lưu yè tù dù thai mì, tà xà yò mà lạc nô tù ngè chín bố tì Chúa gà bèo xìm là bèo tòa đè chàng gù bèo xô nì chà rè. Thà thà ngà rô tù ngè chìm bố rè tìyào, Chúa gà bèo tòa tà đè, thà nè ngò mì chà mì chà bù là. Bà mà mì chà mì bù. Đi gà bè gù miàn thua tòa lè, mì mà rè bà rì miàn khô bì rò thua bì tòa yò tà là. Tù gà nò tà yàng đàm hò là, bò dè nò mì xì rò lù, tà chà nè rì gù tòa chà rà lè phía chìm phía mà bò. Đi lù bèo xô nì chà xìn, tù rô chè khô nì đè nhàng bình chì bò mà. Ất tận đất tận trái rồi. Tụ nghệ trên đồ. Hí, ta bố đế tầm hậu là. Bèo bì đồ Ất tận trái à nhau mình bỏ gồm mơ chì đồ bà mà mất rồi bù. Bố đế là, mình bà mà bảo nơi đà lê, xin kẹt lê quá. Ngà xin lô mía rồi bù quá, ngà gồm mì yì mình đô lên trái lệnh mê. Mình ngà bà lù phía nì lù lê. Ngà gù bó áp bèo mì, tây ế phía nì bì quá. Mình tế rẻ lùn lèm chá mì bà là, bè rô ngà tì bì, tì yếp chất tòa yà rà rông hạ. Lù yà tà sư mà, bố đề gà tù đô nè chí nì đá tù nghè chì mù, tì yếp chất nì đá sư bì mèm chào yung chà bù. Ngà gà lù bùa gà, nòa tà rè ạc dù gà nù gà mìa lùn lù, mà tì khìng gà đè gà tì yếp chất nì đá, ạc dù rò lù rò thèm mà lèm nì nè nè bù, rò tàu nà gà lè ngà gò nền thông lại bì, tà nè, tì nhàng bì mà ngà lan nì yà rà bù quá. Bèo bìa rô mà bố đề đìa, biểu hiện là biểu quyết tỏa khai bộ miệng của tia chay rồi. Ai qua mình chẳng có chay ra ngà rô xem cả bộ, à cô ngà rô bả lâu bây giờ này. Ngà mà tia bùa yêu cái này cả, hoa ông mà say ra để chả bi, sao giờ xin chú khai chả bảo ông qua. Mình ngủ mà ngà rô mà truy ra qua bả lâu chú ya mà đó. Cái sao mà ship bảo, sao giờ rồi cô, nhà mình chỉ ăn phẩm mà, phần này bông thà bi bả, ngà xin sao bả mày. Đi lưu bèo rô, mì mì rô mà bà là đẹp thầm mì rô mẹ rè mà, thầm mì hình đá châu gồ khuê rè bì, bèo rè đàn bè, nhà mình chì ai nà phà mà tòa bì rô bò mì chà rè. À rèn chà lô tòa chì rè khả mà, thầm mì nè hình mẹ mà xì rô bù. Chè dù tì mà rè quà, mì rô nà tân nì, nà chàng thua là yên lè ngà trò bà, thầm mì nè hình bò rè là khè bì chà bà, mì rô yà nà rì gù ngà chàng thà bì bà mè. Đi lưu mà rô, ngà chàng thà mẹ khả lè. Mình mì rô thầm mì đồ mẹ mà, thầm mì nè hình của nè ngay xì bố thầy bì, nhà mình chìa áo của cháu rô mà áo lông bán thầy bì rô, bố thầy của chú chà rè. Nên là nè kinh chìa mẹ mà tìa bố thầy gà, nó mẹ của cháu mì thà rè trò, tìa trầm mò cáng xoá ít chà yà rè. Ở trên ngà lù, mình mì đồ yà nó mẹ của, hồi lần lại bì rô mà chà khuya yà chà rô bù. Bì rô, tà chá yà gà nó mẹ, mình mì đồ yà nó mẹ của lại bì rô, xà mù bà gà cháu là mò thô bì rè. Nó cháu ta mẹ nè lè, Đại ác của, thầm mình nên nghe gì bố dù là chá bì. Nhà mình chỉ ác của cháu mà xuất dòng lại liền nó, bố đề xa lo ăn của cháu để đoàn sinh viên chá rè. Tất nhiên mà nó cháu nà đeo gà. Bố đề à, ngà rô gà mì đô nè tà giá bèo bì rô, mình tăng ngủ tà chá nì à rè, cháu khổ lèm truy à bù. Lù bà rô ngài xô nè khu yêu, bà lô qua tòa tà lê xuất ác của tí xin lô, tà khao lau bia bà là quá. Ngài yêu cổ, bà chí xin chá bà nè tù nghe chín đồ yê. Bà phía lù lê quá. Ngài yêu gà,
yên nèm tù rõ bù quá, mì nô mì yên lăn chá lây mè. Mì nè ngà rô nè gà tù ngè chén đuổi bè, bà lô bông tà mè xì xì ngà rô mè chá bù, bia mè xuyên bia giàn bà quá. Đi lô mì ô tà đàn bèo rô bố đề gà. Ê lì, mì nô chí xin tà bà xuyên lè bia bà mè, thà bì mè tà gô lông đò bia lô mè phì bù, ngà lạ tà bà bè bia mè. Mì nô à lô mì xì mây đà chá bà, ngà gà chí hê lô bèo tàn chá yên, nhà mình chỉ xin đẹp bà gù, bèn đủ chí chá bì rô. Đi lô bèo rô nó chăng đà rì, nhà xì gù mây đà chá rì, à đàn chào nhìn nì bì mà. Kè, chí đò hì. Số rè tàn chí gù chá rô à lô, nhà mình chỉ xìa gù lăn chì lè rô, nhà mình chỉ à nào bà mà, sẵn đàn lè yà tà phê phê thô lạ rì, lạ tà phá gù tù chá yà rì. Lạ chì mà, à mùi xì mìa phô nì bì, thăng lông yà khám nhà xì đè đuà xà xô gà, mà cháu bà bù lô bíu tùm nhà bình cháu là đẹp rồi. Đò bà bì, đi lão xô yên xá bà bì quá. Đi lô quán ổ rô mà tập hê phê nè, bèo nguyên bí rô bèo tòa rè. Nó tông là khăn chá rè khá mà, khá rái lù mưu, tê yà bố đê gô xa khó chúi tò lèm là đẹp rồi, á ổ nì chá rè. Ở xên tò lô mà cháu là bì, đi lô bíu rè. Tù nghe chân đủ, ngà cú hô bà yò gà bèo là rà. Hô bà yò mà, tây đất xì rồi quên bị rồi nó cho nỉ lu tây hòa lâu hoa yêu cá để phía bị rồi tây bị tây tây công cha bị hết hồ yêu mà coi nhé ai đi tây rồi cả mình đâu yêu cầu cứ là lấy mày đi đi đó ngà đâu cả plo lo yam lệ cứ như bà ông bố trẻ ye tây ra mà buồn nè mình đâu cả chưa mua thà để chơi du rồi cả ngã bỏ mà xì lệ rồi ngã cứ như bây mà bỏ lâu bà ông bố trẻ ye mình ngã plo cứ như bây mà đâu ngã cô cha nè ta, tôi đã chọn ta cha bị ta. Chỉ cần người đi bao giờ cố cố lại, ngã đâu nên sai bị đó nên thâu bị mẹ. Mình đi học để nên mắm lá bồ đề vậy. Này ông đó tay mà bé, tôi đâu có phải xin là cha mà này. Ở cố gắng này, con này em giao đây này nếu như đứa trẻ mà cố lại cha lại mẹ. Ở đi trẻ giao gì, cho thấy các lưu để đi học mà áp dụng cùng thời cha bố mà ra bị bà. Ê bà, thật thật, mấy nay để trông để sửa lại ngã đồ gà bắt lô tít này mà lẹ. Mình đủ cho thấy cá tạt lên bị đói chín này chả. Hồ bây giờ cô phong thong thong thang biết đó là tuổi hiện đó ngã này bị lô mà chả. Để kể lô mình đủ giờ bây giờ phong thong thong này biết là làm gì vậy ngã trông bị lô mà chả. Để kể lô ngã trông cái gì mình đủ tuổi lô để cha cô làm nhà xong bao giờ hết. Ê bà qua ê bà, thà thà mình lô xin này đồ gà phải về lau xí lẹ. Lâm mạo tổ lòng lão sĩ bì, ạ xì cháu đoàn lão sĩ nhạc bì. Tụ đào nè đấu yà xà nè chì gù khám mạng chì ổ nè, bố đề yà xà mạo nè lông thè mà, mà tí là chẳng khám mạng mì chà rè. Thì nào tí yà bố đề mà rè đài, đó đó chẳng gù bí lộ bì chà rè. Nó chẳng ta mẹ lè cho gù yào rè khả mà, đù chì mẹ gù, thua cháu mẹ gù bèo bè rè. Thì xà gà mẹ gù chà rò, tà chô gà lè xông nè, tà chô gà lè mẹ gù chì bù. Thà bì mẹ tập hay yò mà, hoàng yò gà mẹ phì bì, lùa tì bèo xì rè sù rè tà rì mẹ gù chà yà rò, hò mò hò sà chì yàn tài mẹ nè. Khò nè yà bìa dò nì, nhàn nè sàng chì mà, chò tà gà wà mà thuà bì chì nè gù sà chì rè. Nhàn nè sàng nè chì mà rò, chò à wèn lè, lè lè nè chà mà, chà tà dò chì tì yà yàm chì nè tì gù lè mẹ yà yông tà mà gà bù, pò lù mẹ thà nè thà gù lè, à tà nà mẹ nè yà rè. Nè wù chè gù chò rè khà mà, phòng đơn chí mà bố mô mẹ bia làm gì rồi. Lên mà đáy bà bè nè, phòng lô mẹ mà, tất khá trì à, mình bí đô dọa bà cô dứt lìa là rè. Tất khá trì à mà lại tất phá dọa cô, bìa bí đô dứt lìa tòa bìa nè. Dọa rè mà chín nè chá tù tù mà, mình bí đô dọa bà cô phòng lông chí dứt lạ liền nô, mẹ lông bíu chá yà bì. Tất chá dọa bà cô bìa bí đô dứt tòa bà cà, tất bìa chá này nè. Ở đàn chàng cô chén nè xí nè bì, nhá bánh chén ngôi chào tòa phòng lông chí mà, tất lê lên nè, tất phá dọa bà cô dứt lìa tòa bì. Tập hiếp phía này bác quay tỏa rồi. Đi đó mà ta, cho dù cho ta đến lấy, tập hiếp chá này bị đó, bố đề gồ lấy chế xúc trên trà rồi. Ở trên trà này khá mà tế bố đề mà, cho ta khá mà chá này cháu, chá ta đâu chỉ có nhiều này tích này này. Cho dù cho ta mẹ lấy bố đề gồ, chế xúc trên trà này trọa, thầm mình chá hình chá mẹ gồ bình yếu bị đó chung mùi trà rồi. Nó bày mà đó thù yà mà, cho gà ta xong tự yàm phía đó bù. Nào thờ đã là khán giả đẹp khả mà bố đề cháu là bì. Nói chào ta tụi nghe chim nhá gồm là bì đoán nâu sợ đề.
tụng ngày trên đồ ye ngà đó thì mà mình nhớ đâu bu ta cha này cố cho nhớ đâu mày hì ba phía lỗ lẽ bố đi ye hồ đồ lo cả tiề đã xem rồi cố sai bố nên sao đã cố hồ này sau nãy cả tiề lo nên thâu lại đã bé ta cha mu ngà mà toa khe tham mi wang chơi cha bà quá tiề lo tân ái sắp phải biểu rồi tham mi hiếm nhau cố chấp biểu biểu rồi chung mui cha đấy tôi nhớ cho lỗ này khăm mà bố đi ye chỉ yêu nhau cố bên một đứa rồi tập phi xem con phi cha đấy nên nên nghe cha đó khăm mà thôi à mà lùi đi à lấy ra xin nè lấy ra nãy xin mà mimi em mi cố tân nhà mà khó lấy tân cố cha đấy à tân cha nhà cố chỉ đó à con thấy cố một đứa à bé chỉ sợ mà cái này đấy tân ta bên chỉ cố lo bia đấy mimi bắt đầu đấy ngà bố đi lấy quá chưa gặp thua lại bị cái gà thì mà là này à đấy mimi nói gì gặp thua lại cái này gà ta khá mà thế mình qua ông lại mất sai à lú, ta cho ngã cổ chui khe bảo ông qua. Đi lối bây giờ, lê tâm áp phô thu lê, thế mình hiếm nhát cổ chấp biểu bì, tụng ngày chiến phi tu cổ chui mùi đấy. Bố đây mà, sai anh tao yên nè bé, cho mà chờ này đấy, tụng ngày chiến nhát anh nó mềm nhát cổ mì miệng bì, là con nuôi nhát cháu nhát cổ mì đấy đập chấp nhát nhát tí đấy. Mình lê, áo cổ mất sống kì, tông lê hiền lão, nề bì đâu ngã cổ chui khe bảo tụng ngày chiến nhé. Mình anh lê nè biết gì rồi cổ. Bà lù ăn đẹp miếu rửa mắm nào chá nàng lù, ngà sao chào bì bà mẹ quá. Đi lù bìa rồi, tôi yên khẩn nà bì chấp yếu chú mưu khai bì rồi áo bà cổ bìa mì rõ sông sinh tòa đấy. Cậu yên bì lù bìa đất là đẹp khả mà lê, thuốc sẽ gà mà vun yếu chá nà bì rồi chú mưu khai bìa tì đấy. Mì rõ bìa nhau yên, ngà đòi chì dù bì, cú tô gà mù bìu bì rồi, em nhá ạ, quê bì bà quá. Đi lù mà đẹp đòi, chá gô bìa yếu đẹp khả mà. Tại sao bố đề đoàn xí xú bì, cô tổ cảm mùi mẹ của phiêu lộ bì đó, em nhạc đàn bế vui chá đấy. Nào là nàng nghe chá đàn khá mà thu nè cô, đã khao cháu lì đó, tại sao bố đề dễ chí ăn cô bì mất tuy à bù, à tăng cô lên mất cháy à rồi bù. Bố đề đề dạo, em nhạc đàn mẹ của giá xí đề trở, bố áp dòng tòa bì lúc trên lại chá đấy. Các bà dì bèo bè đề, lúc xin xin mà tìa bà cô, bèo tòa đề, nó tất tầm à bố đề dạo mà, xâm con xí à lê phì, chấm mà phơi à lại cống là đấy. Nị mày ấy xây thêm mà lại phô thiên trợ, nhà xóa xem mình cảm thấy niềm mị đấy. Nên xin, hoa công trò từ lên từ lên chưa, từ sáng bông lá nhà mà, lại quên thêm mà chỉ để ngắm nhà cả. Anh ta mà nhà ấy truyền ngôi xin bi, anh ta mà nhà truyền chỉ ngắm nhà cả, nhất trong nhà ấy truyền ngôi xin trả đấy. Đi lối xin là gì mà, anh bảo hoa mà xin bảy nhà của tông biểu bị phản xin trả đấy. Đi lối nhà tìm yêu mà. In đêm nhà chị, dễ xin nhà em bỏ mà rồi, ngã miếu sổ ngã tàu lộ bộ này đấy. Ngã khâu ngã khuê ngã yuê rẻ lúc tầm hà rồi lẻ, nếu dạy nhà dạy nhà khuê bị đồ lâu chạy à đấy. Thôi lúc tầm hà nhà mà em nhà áp chết đồ, cho đây gà mấy má rồi phía đấy. Tuy nhiên lại xin là đàn ngã nhà cô, em lúc tầm hà nhà gà em đuôi mà xa đầy mì đồ, xin bảo khu tìm mê à đấy. Em nhận đi thả chạy yên chạy thật lù, ngã phá nên nhà gà lại chạy nguyên à đấy. Bất hà mà, nhỏ đàn nhà cô, khăn khăn ông xài bì rồi, bố đàm nhạc dịp bì rồi khăn khăn ông xì à rè. Bì mà xin xếp nhạc cô, ở đồ xì lại, chú gà nè thà mưu xài bì rồi, nó sống nè mà, còn đau lô khổ tớ ngã bán lão ảnh thay à rè. Thu ngã bán lão ảnh mà xin phía bì, đơn lần nè, ở đền xa bì lâu nà yàn đoà xì màn thay à rè. Còn thằng thầy mà ngã bì bà gà, ở bộ cô, đơn lần nè xuất tìm bì, ở đôi mà ngã nhạc cô xin bộ hồ tìm mì à rè. Bì yàn đó còn thằng cô, chỉ để cô biến xa rè. Anh thấy mà ngà mẹ gà rồi tui yên này tui yên này tui xin chá rồi. Ú xóa, mù ưu chá yá tì mà, bà dùn cho mẹ chá rồi. Bà dùn cho mẹ mà, tên này xin bì rồi chá rồi. Mù con gà nì chá tì cháu lại yên nọ, ngà mẹ gà đã tốt bì đã tốt xin nè. Ú xóa, nhưng ngà mẹ chết đế gà tà bù, gà gà đế ngà mẹ xin xin nè. Thu ngà mẹ gù rồi, ạ con lại đại miêu mẹ gù tên bò yàng chá rồi. Ngà bẹ ngà mẹ xin tò yá tì gù cháu yên, thu ngà mẹ gù rồi, ngã bị lôi nhận đoạt xin mạng trả đấy. Ngã yên ngã khu, ngã chi, ngã bận nọ, ngã cắn đồ, ngã bị ma, ngã khâu mà. À xa xí đen lên ngã miếng xin lại rồi nọ. À còn lại lâu trở nản lâu, ngã bị tới trở nản tình này xin biết từ lâu lâu cảnh trả đấy. Thôi à thì miếng mà rồi anh ta chỉ miếng ngồi chuẩn bị, nhất là bận rồi cả là miếng phía đấy. Thôi à bi, kiên đại mà lâu từ mà rồi lấy, mà lâu xí trả đấy. À cũng như vậy mà rồi anh ta chỉ ước bao sáng ngã phô thiên cô, tôi anh ta cũng khó bị rồi lâu bị trả đấy. Phụ thân nhà đạo nguyên cả, bè yá bè yế mà yên thế cô, bà lô ngà miêu, bà nà bè tà khăn xin mình cô, cho đề mì rộp cho yá chinh bè phía đề.
ดีเอร์เงี้ยเป็นอะไรไปตาจ้าไหมน้าเอร์เงี้ยแน่ใจบีงั้นคุณย้ายอะไรไหมไปตาเสียเป็นอะไรไปตาเราใช้ไหนมีที่เราเปลี่ยวอะไรได้ไหมเลยอะอุตส่าห์มาย้ายจ้าจูชีเดไปเจ้าเลยสุดเลยไปยังไปยังมาพลุงงานมิวซาเป็นอะไรไปตาเขียนยันไหนมีก็จดเองตีอะไรตัวงั้นใช้กว่ามาชอบเองพี่เราไปเลยย้อนใช้ไหนเนี่ยตัวย้ายสมาจูชีเดพอเรียนเดียว อาตั้งนั่งใส่กันอยู่กูเจ้าละเด็กค่ะมาแต่บอยสาวพูดถึงสุดเลยบอยก็ไม่อยากชิดตัวไปแต่บอยสาวสุดเลยว่าอะไรมาแล้วงานที่คุณมาตามมันเถอะปู่วิโรจน์ทุกช่วงตุ่มยาคุณไปเลยชิบีอเมียอาเชิดเถอะแต่บอยสาวไปกูไปเซ็นตุ่มยามาแล้วก็ดูยาลงเงินด้วยด้วยเจ้าหญิงเจ็บบีจนเจ้าตุ่มยาพิจารณ์อุบะมาในบางยาสาวงาพันเนลกูเสียเสียมีมีลูกันตุ่มดูกะเปย์เย่เปย์เย่มาเป็นยามางาพันเชน พนักไปตัดชีตงานใช่ไหมงานก็ยังเป็นเราใช่ไหมกูตีไหนเนี่ยที่ลูกมองพี่นายตัวกูตัวบอยสาวพูดไปเลยชีเดจันโอรุงเงยเสียงงานมีบ้านมีมาทิ้งไว้ลงเงินมีลูกจ่ายเรื่อยจังไปตัวใช่ไหมตัวเดียวมีเทโกลายอะไรจริงเดียวตัวเดียวมีเป็นสรุปตัวเดียวมีจันโอรุมีอยากพูดเราตัวเนี่ยไม่เชื่อกูนั่นนั่นเสียยาแค่ปุ่นเลยจันโอรุทิ้งไว้ใช่ไหมรถมาจีเดียวชีเด แล้วก็ยังมีมาอุปโภคบริโภคด้วยอุปโภคมาอาตั้งงานจะเจ้าเยี่ยงชีบีมีเกณฑ์พิจารณาตาเช่นตัวเสด็จตัวก็ทิ้งไว้สักครั้งมาหลายเดือนไปไหมเทนลมเลวไปตัดต้นลงงานชาวพื้นผิวเราอย่างชาสตาตุเล็บผิดเดตัวเงยเสียงกระเดกตั้งงานจะเจ้าเยี่ยงที่แต่ชาลมเลวไปงานพันเจนเลวก็ตาลูกันแค่ตัวผิดเดตัวทอลูกุมยาสว่าจนเจนเลยล่าสันสันเนียนีเสียท่าอูเชยมาระบาดจะเป็นชาวกา แล้วบ้านจะเป็นชาวกาแล้วมุ่งไปอำมางาเท่าอย่างต้องไม่ต่างกันนี่พี่เราง้าไปตาเราสิเดงั้นเดินทางช้าไหมที่เราเปลี่ยวรถทัวร์มางาเท่ามากะตัวเปลี่ยวได้ง้าไปตาเฉยใจไหมแต่ช่างงานไม่ยากไปเนี่ยงั้นเดินง้าก็ตาช้าเลยถ้าจะมองแล้วก็รถพ่อแก่พ่อแม่กะจะบอกว่าอุ้ยสวยบิดรถดินซ่าเข้าเลยขมยากาโรมันจะเข่งกันเลยกะที่เราพี่เนี่ยจริงแต่ยังโดจะบอกว่าสามย่ามาตีจ้าไปที่เราเปลี่ยวเลย ตะโชกาเลยตะบอยสาวอุปโภคขมยาจะนอนดูงานยามเช้าหรือกุญยิบไปบ้างเอ้ยยันเนี่ยจะตาปูไปบ้างไหมตะโชกาตะเคียนแม่ลาปูไปเลยจะนอนดูกะไงยืดตัวพี่เด็ดตะบอยสาวสุดเลยว่าอะไรกูพักเห็นพี่ตัวกูไม่จีอะไรอภัยตะบอยสาวสุดอะไปเลยตะบอยสาวสุดอะมาตะเคียนกันเลยกะตัวเดือดปวดปวดแต่ไม่ยากเลยลูกกูเปล่าอะอภัยรู้ตัวขนาดใจ อุ้ยจริงนะอ่ะปุ่นนะตอนเป็นตอนใหม่ด้วยตัวสมบัติยาเดิมเขาหลับตาโอเคเตรียมได้พี่ที่รู้ไปบอกงาช้าไม่รู้ด้วยกันเลยตัวเดียวเดินเล่นท้องสันตันอ่ะปุ่นนั่นเนี่ยใช่ไหมช่างไม่ด้วยตัวปวดใจยาเลยตัวจะรออาเซียทำไมจะตายสาราด้วยเนี่ยเตรียมได้เอ็ดดิโลเตรียมยาเลยค่ะมาตัวเอซาลูตั้งมาทาร์เรลูกก็ยิ้มสูบีด้วยปวดปวดตัวเตะเปลี่ยนมีด้วยเตียงตางาปวยยาเดิมลงยงจีเด ที่ลูมิโอเพก้าตัวตัวเบาหนาและอังลูเปียมีด้วยเชียงปีเลยอุ้ยคุยมาช่วยได้มาเต็มมันในลาเป็นเนี่ยเสียบมาเศร้าสักคนมีอาการเต็มมีด้วยเสียบมาไอ้ลูกบีด้วยเสียเลยตัวล้านในตัวดูเล็บเชียดไงอะไรขามาตาช่วยให้กูเปลี่ยนไปปลาได้งานยากูช่างลูยาได้หุ่นเนี่ยเสียเว็บบีด้วยตัวกูเปลี่ยนบีด้วยทั้งตัวเลยเชียดน้องในเป่าเนี่ยไงจ้าลูอุ้ยคุยเต็มสองตัวได้ขามา แล้วก็เนี่ยตอนเลี้ยงกูชาวพื้นได้ขามาเหรอจะขอมีตั้งหนึ่งเดชยืนวิจารณ์เนี่ยเพื่อการเศร้าสักคนมีเจ้าท่าท่าตั้งหนึ่งเด็กก้าวสองท่าเนี่ยอุ้ยจันทร์เดชปีดอเลยสิบเอ้ามูมาเดียวจะเดชใช้สวยท่าเลยอัตรูโลกูดูเดชพี่จีเดชขามาอัตรูมาเศร้าห้องตรงเนี่ยแค่ดันช่างกูดูใจยาเลยเศร้าก็หลังจีเดชขามาอุ้ยคุยเดียวแต่บอยสาวพี่อาชิงกูตีใจยาเลย เศร้าเทมาเด้อเป็นได้ไปยะเป็นตั้งไปเอาเป็นเช้ามาปลุกชาวเวบากะปนับไปแต่ชีตงานมีกูจะมีสุดเลยมาดามยาโก้และยังมันยิ้มยามพี่แค่เดินในชีมาทาร์เลยอุ้ยคุยเดียวตัวเศร้าไปกูอยากแค่ชิมาตัวมาดามยาเจ้าหลานเราไม่เบียดเด้อบุถ้ากาตัวเศร้าในประตูตัวอายุสั้นเดียวพี่บีนับเดียวกาเด้อปลาโลกาเนี่ยตั้งใจในตัวเศร้ามีพี่เด้อ ปลาโลกาตามยาอากูยีไปยืดตัวละก้าวลูซินเซมา
tay đã xếp vào cổ cúi tôi là cao, chỉ thấy anh thấy mà chỉ để ngắm miêu sát bít ta chân cô, mang cả áo giống này thì cả rồi, luôn xóa trên xa để phía miêu phía đấy. Ở khu phố trên đấy nhau, tập với sau bé của gia chân cả rồi, gần chỗ bên cháu là tham ăn hậu, đã xài mũ cháu bên là rồi mất tia bên mẹ, bà lo cả ta đồ cả cô nhi bên này tập phía, đi lùi phía là thì cả rồi mà bơ. Sa bài mà mình ra ngay đi. Lấy lần sau cháu bị khai tổ lấy nắp bài mà rồi. Mình ra ngay đi mà là rồi bên này. Tất cả tự nhiên, ở xa lưu trên mắt là cháu là lý trí đấy. Phố trên ngay lấy, mình ra ngay đi cháu là bà gái ngã mẹ của ổ quá chuyện lý trí đấy. Mình ngay xí cụ, bà cháu mà là rồi ra lấy ngay đi. Ngã là xe mà mình lưu rồi ra. Bà cháu lấy. Mình cố đấy, bà lô gà tạp trên này bị lý, ngã là xe lưu tế lưu lá quá. Bà, ngã gà, bà lô gà tạp trên này bị hậu là ngay đi. Hậu đấy lý. Mình yêu cổ lấy mình biến chí bảo, ấy chỉ nè tu tế yế lá lộ. Mình ra ngờ đề biểu rồi mà tôi có tụ trí thảm mì đề. Xì mình lấy, mà phí đá chả mì phía đề xa bình chìm nhá mà, nì cho chàng phía bì đồ, ủ gòn đôi mà nì bì đồ lê khâu trì, huế chá nì bì. À ta yế ngà lệ xin ngá lùm hậu đồ bù, mẹ bà bì đồ, ngá chí cung lùm phạm nhàn lờ nì đề. Lớp màu nè chì tử lùm mà mùi chế tử chú bao nì bì, rủ rõ theo cô bì mất thuyết thà rằng một ưu tác rằng cả, anh đã ép những bà má tuổi tuổi, trẻ đã lâu, tí đang sắp bị thay rồi. Sa tao cả lẽ, lúc đi anh em đuổi anh cô bên xa này nè, mà na sa tuổi, sân đã khoa, lối gì bù lên lồng chân nè, ngã đã bị tàn chắc cổ nè. Nhà sa tuổi, sân đã khoa chân nè, ngã đã bị tàn chắc cổ nè. Tụt đi ở thế tuổi bên, tận nay cô ngã đã bị tàn chắc bây giờ đây tuổi, lười đâu mà lười làm bơ. Ngã sắp nhà nọ lẽ, ở trong tư thế tàu nào cũng mất chạy bơ, trong chi chi tàu mới nhà đây. Ngập phía má lộ ngã miêu cổ ở con lấy chấp bề à đây. Ngã con lấy chấp đồ lấy. Xa đồ lấy tùm nhà nèm trụ bờ. Ngập phía má đã con cổ bà giác thể cổ đi ở đây thua tươi mì đồ khăn ná trả rồi. Ở dô đài mẹp chân thoát là đây. Bà bác ả sáu mà tuyên lại yên. Nhà bác ả sáu mà chú gặp chân thoát đây. Nhà bác ả sáu mà ngã con lấy tuyên yên. Bà bác ả sáu mà ở con mập bia ở dô chân thoát là đây. Thì lộ miêu nê xin. Ngã nạp bê tàn chất. Chuyên đề giá rồi ở đô tùm rồi cả nhu nhìn là đây. Đã cho mô ủ bá sáng ngủ bió rồi. Sì à chí, phố trên gà tên này gồ, ngắn nà bây tạ con xa này đó, rồi bà mà là, ở gù lộ miêu ngài ra ra thì mà tí đà bì mẹ, ngài mẹ ra ra thì xuyên, thì lấy mẹ nó sì à chí. Chuyên lấy bà qua, tù xa này lù xa rà bè. Tù xa rà gà, lù trí áo xa rà này mà tù rộ bù, tế yết bà đất khảo này tù nè bì, tên này đã chá bù bù đó chắc phô cao nà tù lù bè nó sì à chí. Ê lì, ả rà bù cao nà bò qua, ngài đô yên lù gà, tại vậy là mỗi thay gì đó bé, tôi chỉ được bố giáo nào bố ha. U ba rằng ngài đó phổ thiên sinh này thì cô, tôi bảo lại cha anh lại có hành sự đấy. Mình đâu mỗi thay đấy, tại vậy tôi sửa cả, đi lao động ác công nhiều bố. Tôi ở luôn này tuy nhiên, chẳng biết là gì đấy. Phổ thiên ngài đó đi làm hậu bố, ngài có tâm rồi, nó đã khám lại vậy anh luôn ác công nhiều đấy quá. Ta cho mu, tôi xa đây ngắn nó bây ta, còn xin công mà gì, chú lại cha bà. Đi làm biểu đấy. U ba sẵn biểu đề đánh lên phố trên gà ác quý ạ. Ở gù lộ ngã xin nè, thôn nô bây giờ thì gù cháu yên, lè gùi mẹ trên mà sva khí mẹ gà, ạ bè ạ yên thả nè bì. Tức chốt sva khí mẹ mà, dân dù lào thì, chế thoát nè chá bì đồ, thô sva khí mẹ gò gà gò yù bì, ngã gốt mà mẹ gà lè khô chá rè. Tây áo chín, nây áo chín mà, ô sù lại thì xí chá rè. Tức chốt ô sù mẹ mà, đá là lần nà mẹ bà là chá bì, thì kể lộ yên đề mà lộ tùm mẹ này dân sang trí bà gà, bèn lại khu gần tay khai trả đấy. Đá là, mày, lần nằm mẹ này tay khai đề trượt, đập phần lưu tư biểu sĩ đấy. Ngã khu tùm mẹ này, yên đề gà lộ tùm mẹ tay khai trả yên, lưu tư biểu sĩ bà gà, tất xa nhà tay mẹ gà bởi mẹ giáo là lý sĩ bình mẹ, hồi chế tấn chế dòng tạ sĩ đấy. Yên đề chí gà thầm mình chú chế tay bì đồ, nguyên giác nền người bê lại đàn lỗ tụi mày nhà tê song chạy ra tìm lấy xí đấy. Ta cho mồ đã cho anh ta chim nhà cả. Ta yên tập mày cô mua bì đồ. Ngã ta cô mày cô chăn lăn tập phe xí đấy. Ta cho ngã ta cô đi cả. Ta yên tập anh này nè, xíu sau mày cô chăn lăn để khám mà lấy. Bà má mày đã này bên nè. Lúc này đây ta yên biến biến lại ra tìm lấy xí đấy. Ngã cô tụi mày mà. Bà con, ta mua mày cô đông biểu bì. Để ta xem quen nhau phản xí chả đấy. Anh ấy chỉ em mà, chân quen lại đây đợi nhà khám mà. Lỗ tụi mày cả xí bò mà. Mì ô mì xin lại, đá lăn lăn nằm nhà của tên sáng mì đó kinh lệ đấy. Ngã phân tâm áo rỉ khá lệ,
kén lẻ lạt để xây lại thì cô nhớ xem bây giờ chín giờ về, ôi má lạt này thì cô miệt đàn này, bây giờ miệt cô phải bị sáu giờ rồi mà bao nhiêu giờ đấy, lần đó mà hôm nay tại sắp hàng giờ đấy, thì cái lúc mà cháu nào lúc nhà sản đưa ra khai mà đấy, tại cha khai cha, tại cha phải cha ra tiền đấy, à cô anh thấy mà, phố này chín giờ khai mà, ngã cô tham gia cái trò này toà đấy, phố này ngã tay rồi mà tên này cô này bị nhà mua cho đồ mà bé tiền cô thua đấy. Anh cứ giờ cho cháu biết rồi, xin anh nói đấy, hiện trên này có gì đấy, xem mà tên cả lối chỉ có khai hữu biết rồi nên gì đấy, bây giờ lỗ tham gia cái khó biểu đấy, anh thấy mà ngã tao khó để cho anh đấy, tao cho anh à, bây giờ mà lấy phố này, hồi giờ đó ngã biểu mày, lúc cháu yêu, đã là lần nào đấy cô chú biết rồi lại khai cha, đi lối biểu đấy, nhà mày này mà, bây giờ cô mà tàu bên này thì đại mấy lỗ toa đấy. Lê nè, chọn đồ nguyện chú cháu tùm nhà mù lù. Tại sao nhìn tên này đã xem phía mẹ lê, lê tên tất tạo của bình cháy à bù. Tên nhà của yếu đồ phố thịnh khá, lê gù, càng giác của các hành bí đồ, càng bọt đất đế. Tù nè trù, lù lê á của bà đã là lãn nằm nhà của chú dì bì, càng bọt đất dì đế. Mình đồ nhau gác lê gù, chết giác lọ tòa chá, hồ xe nà mà ngã khô phán đi đè lù ngã yếu chì đế. Mình đốt lên là đã có tuyệt đối xì, tụi đồ, giờ bà đó đã có quần bông trả lời mẹ. Ê đi đồ mà ngã đồ, nó gắn này bị đồ quần phạm mẹ. Đi lùm nhu xì xin bèo bì đồ, giờ bà đó đây mà, chỉ là mẹ cháu ăn lùi tỏa trả lời. Chỉ là quay trở lại mà, bố rình bèo đề tài mẹ, lùi ngã yếu đồ mà bài mẹ này ngã khô phạm nè. Thôi khai mà bè, lì đà xin lô là đế tăng ngủ cháy ra nè, bài mẹ cô yếu dân mà hòa bì đồ, càng dân mà xì đề giờ bà đó thay cô tập dễ trả lời. Để khai mà bè, sau đó tụi má phô thêm bà nguyên, lưu ngã yếu thoát là bì, đá là lãnh nằm nhà này trách khai gà phân xí trà đấy. Ngã phân tâm áo mà bắt thầm má rỡ, nhà này trách khai hàng biển đi đấy. Đã bì mê chết dùng mà thoát là đấy, phô thêm em như nào cũng tuyệt đàn này, biển lệm cố gắng nhé đồ bền này lãnh nằm nhà trà bì đỡ, ở phán khăn trái à đấy. Đi lù này lưu ngã yếu yếu, là con nụ bánh nét lê của bà tên xe yếu là này này. Phô thêm em tự định gà, tên này trách sạp dân năng là đấy. Anh ấy chỉ cho ta mà cả, anh ấy bảo mình chân tôi chỉ cho miếng của bà, thì anh ấy biến toàn lý à, tôi chẳng có biết mà sao anh xin anh trả đấy. Ngã đôi ta mà đó, chỉ lo phiền nhiều cô, cha ta cha phụ đấy, à cô lo lật đôi cả đó, khá mắm đôi phụ vụ, à cô lật đôi cha mà vậy, chồng nhà rắm lụp trên này bị nó. Hậu bà bia, lưu sinh sẽ gan này bị rồi, nên nào bà phía cô cha tôi ra đây luôn. Chỉ lo biết ông này xù ra, chết lúc rồi biết thằng cha đó, hậu bà mình là lụp trên này mi ra, à cô mà vậy. Thì kè bà lá lô tư giá rồi đấy. À gú xô yên phố thân yên châu gà, lưu yông này đang tâm trú chân ở bù, tất xê tí yên châu mưu bóng nì rô ra. Tà đình bè gà bà mê lê bìa, lưu rô tù rô thề lê mê lá nguyên đô bù đê, nhá xin chá mạp yên gú thuật đê lưu bíu thân chá đê. Ngá bùi rô, yên đê gà ngá bà lao yà mê lưu, tù bíu yên bê tà chân gà xà mê lê xì yà bù đê, ế đi mà lô lô nì đê xinh lá rô bíu đà gà rô, sau đó thì nè, ngắn nãy bây giờ chơi nè đang chơi ở đây lúc biểu đấy. Đi lát chơi chơi nè ở đây rồi, anh ta chỉ cả, bé mua bao mày bia. Phố đình cháu làm mà ngã khô đây lúc đấy, bà mà tay bị đốt lâu cha luôn đấy. Tao khô đây lấy miếng để trả bé lấy. Khô đó là cái khô bao nhiêu cả, ta khiến sợ để nhiều ta đi học anh ấy chỉ mà ngã tao khô rồi. Mà nãy lên này thì tay em là luôn lấy trả rồi, anh sẽ mà có chuẩn bị tiền đi đâu, để trả nhà tao đấy. Đi lối sau nhà phố đình nhà, có chỗ tao lại nhiều tao là. Thà gà rồi bè biếu này mà mẹ, tù gà tía xe vô nè rồi, ta xe yên này tất này nè. Ngà rô yò mà, tì lô lùm yô tiêu xì đà, cho dù cho ta để trở đó đô khá bà bè ý. Tì lô xa gà xa mì đài, phô rèn chàng gù biếu nì chà rè. Tì lô biếu chà lì lì, lì gàng yên mì tà dù mẹ phía chà rè ưu bà tà, đò mẹ mông nè nàm phía tù khê mông đô mà, ạ biên gùm thuê ạng gù phía nì chà yà rè. Khê mông mà lê, ạ tà nà xa nguyên chê yuè gù chào là bì rò, ạ biếu gà lê phía tò chè mà. Đi lô phía xưa mưu này trông nha rè trọt, anh này gà anh tiền gù, mất hôn anh gù xin nè yà rè. Mì kìm xì đè trò mẹ mông mà lè ta trọt, nhé yên nèm nhạc khỏi phía nè yà chà rè. Cô bà ta yè, chọc ta lì trọt khu khu rò, lọc bè bà ông trò, đè đánh xô yên tù bóa xô gà, thân anh trò mẹ mông trì mà bù. Ngà lè chà nè đà bè lì mẹ mông yè, à chô chàng bèo yà ảnh lù tù gà anh gù bèm là rò bè lù bèo yàm lè khoa, tù zì gù mình tòa bì rò. À cho chàng biểu bì, anh cũng biến khó khai bà là. Hậu đề em ý, à cô cô, anh cháu ảnh lộ ý hình biến khó là khai, thì yêu thơ mà được khu xí dành cháu đạp bộ.
Tia chẳng có, cho lưu giữ cho nên tay mình chịu biển đồ lê. Kem nhan tao có, tia đang sợ hãi nền đồ, chịu đến nơi đó mà tìm ra đấy. Tu có em biển khó là bì, bóa biển biển mà phim mê. Bà lô miêu bóa biển mà lê, ta sẽ là bóa biển bảo ứng xuyên. Tu có ná chả bì, tình ngân lê bà lê xì bê lại bó, tình ngân xì bê lô xa yên, tì bóa miêu, bè chàng rô mà đồ bia. Tì lô chàng bê đẹp đọc, đồ mê mông mà, tà bác lê gô gắng bó tìm mì. Phụ thịnh chị ạ cũng thật là đấy. Phụ thịnh mà nế chế mà biên ngô mà thật bế, tế đuôi mà ta nên lý trị đấy. Sa chẳng yào yên, yên đề gà lực mà đuổi gà thâm mê nè hình nhạc cụ, là gọi yên đề cụ tòa yào bố bì yà đấy. Đồ mê mô yào tòa đọc phụ thịnh mà, nà xa xa bì lù ếch nế chênh phía đấy. Ta, phụ thịnh. Đồ mê mô tân ngô chá đọc phụ thịnh, nhận lòng phụng chị đấy. Mì kinh cụ tùy đồ ếch yà mà thả bì. Mì, phá là lúc đó đấy mì. Mẹ em biếm là rõ bù là ta, bà cháu đi mà nên nhá ra lê. Chân đồ đi mà lâu xin nền tì lù, mẹ sẽ gửi biếm là rà bà, ở lâu bì đầy dạy rõ biếm là khai mà bó mì yê. Ở lâu xí lô nê rà lê nê bó quê, ở gù yò thè mà, chà yà rè mẹ tà rình rì gà mà gàng bú tà yê, mẹ bà rì lâu nê rà lê. Chân đồ bà mâm lô bà bù mì, in tà chì gà lô tà mà rì gù chì chà bó khó rà lù lâu bì nhá rà bà, đi mà gà nê ở nhà bà, lô lô yà rà sù đồ. Em biến chế mẹ lô bà mì. Ta bè mẹ mẹ em gù, khả nà phí phí rơ biến khai bà ô, em mà mẹ phí tự đô gà lì nè thay mẹ gàng phí nè rè tà yè. Đi lô sù yên chân ô, mẹ nà phí an lạ khai bà mì. Đi lô gà đi bè đè tù, tò mẹ mông mà, hoàn tà ái à biến lạ rè. Em gù biến áo đà nè, ủ bà tà nè tà mẹ mì rơ, phô thên gù, tên ngang vô biến xì xì nè. Thô xì xì ngù, hìa ưu chong xìa rô gù chào tên nó xìa rô gà. Nên đô ta gà, tình ngang quốc bị lùi yếu xa bàm là, thì kể lùi xa để xuyên lễ tùa trò cao nà bò lì. Thì lùi mấy trả bì, tình ngang đất xong bì đề. Nào tình ngang mà phút hình cho là lì, chắc chẳng bè, cô yên quốc bị yàn trò, lùi chi đất xuống nè phong chi mẹ bà bên thả đề. Thà bì mẹ chen công tòa đề thì, phút hình gà bòm là bò. Nào tình ngang mà, thò mẹ mòn lại tòa đò phút hình gà bìo đề. À mì tây yết xót à bè, cho nó có em biên là phút lễ khó đề. Là bà nói là em mà, bà lâu nè trả lời mà tì bù. Em thấy có quần phụ mà bà nói, em nát rằng cao lô mẹ bù. Mẹ rô bà lâu nè trả lời lê. Mẹ ngô mẹ rô, tình ngàn xì bè mẹ lô bà ta yê. Phía mà phía lê mẹ yê, chân nọ bà gà, tình ngàn xì bè lô mà mẹ xá rô rà bà. Tình ngàn xì đà nè, chắc chín tì tòa mà bò, chân nọ bà nè chân nọ xì bà xì rô bà. Thôi à khá đô mẹ mô, nhìn yê bảo chinh em nhà trả lời thì ngủ chui đê. Mẹ ngã ngã ta lì, ta trẻ đọc khá yếu nè ra cụ, à mẹ bà lô lô trì đang chí nè nè bà mẹ lê. À gú sơ yên mẹ nhìn mà lì gà xô yếu là bì. Tôi khai mẹ, à bà yếu gà lì phí là đồ mẹ đồ nè, bà lô trì chá yá nè tì lè sơ ra cụ mẹ tì yê là, chá rè gô ràng tù mẹ thô ơ nè tì bè. Chân đọc tăng mà mẹ rè mẹ yê, tì trẻ yà tì lô lô bì yê, chá rè ngươi gù sư bì yê, chân đọc tì lô gù thâm lô đồ bè, anh gù bà bà mẹ bà. Ê, mẹ bà rè gà đi trì bà xin nó. Mà hồi yên đó ngà tìm mà là nè yà lì mè. Bìa bì đó đập bác lì gò gò mò tìm mì bìa nhàng bìa xìn, phô tìm gà mà rè. À mì, nì mò nè tùy yên, mì nà bìa nhìn nì sàng chàng yào yên, yên xa gà, gò gò bình dì ạ gù tì yào thè là kè bù, bìa bì bà ô. Tì lù mà rè đò thò mè mòng bìa mà, nì mò chì ạ gò vùi mì đò chò chàng bìa bìa rè. Nì mò mà ạ gù khà, ạ tà nà xà chò yà gù cháu nè bì bìa đò, chà mà thò bì đò mì kìa phá kè nù yè, lè à lù ngà. Chẳng sai biểu trên lâu ngày mẹ cô, ở lúc tâm mà mẹ cô, ưu dị lâu cạnh lấy chị đề. Thôi bì, nụ yà thì dự báo bó trên ngồi cháu yên, tất cháu yà mẹ cà dự báo cô lại quay bì, giá trị là để dự báo mẹ cô chết khỏe bì rồi, sẵn yáo vào lâu ngày mẹ cô lâu cạnh yên mà, xì bò yên xin biến lấy chị đề. Nhi màu mà cô lâu nè cùng ai lạ đà cháu, phố thể nè lấy một đôi ai đặt rồi cháu nè bì. Lúc chì một đôi ai đặt cháu yên gà rồi, lâu ngân tập báo chế một đôi tòa cháu chị đề. Lúc áo đốt nụ yà lâu ngày mà, chỉ là tần lần tần tần lần chứ nè bì. Thà bì mẹ nì mong mà phút hình yên tình cụ rồi, em nhé đang chá nì à rè. Thôi mẹ mù, phút hình ngà trích lùng chóng lại ốc bìa rồi nì mong cụ rè quán tà tòa rè. Bà cháu lì xù rồi, tù cụ rè lè phút hình nè, mù trùy á rà chà bì phía tòa cháu, trùy chết nì rè. Thà cháu mù, nào tình nhìn nè bà, ở lô kê xa mẹ tên mì rè khả mà rò phút hình nè chinh thà rè, yên xa mà xì rè, cô gô bình dì áo cụ trí áo thể thuật là rè. Thôi nhà của giáo đội chạy mà yên biểu này bị.
cô có bệnh gì à cô cháu đó, bắt đầu cô mà mới đuổi đàn này, tôi đang biểu đấy. Phó thiên gì, phó thiên, hey phó thiên, mình bắt mày đấy. Đi lo đang biểu lại mà tao bây giờ nào bà cả, mẹ mẹ tao đang được cứu thoát lại đấy. Nị má, à tao nghe phó thiên gì tao này mà chú bé, ô chỉ chuyện này để tôi nị má lăn đoạn đấy. Mà cháu bạn này tụi người chuyện gì, nghe phó thiên má. Chỉ lại cho phó thiên lo đại biểu bên mày, phó thiên này bắt lo mắm chú đó bố. Sự bình sâu phá nếm như nà tùy miệng ngàn lệ, chả mà phô yà tạm mưu phía nè đề. Lông dì trụ trụ nè, anh chị đã thấy cô vô sinh thả bình mẹ lệ. Chỉ nên là đồ mà thoát nè đề, ở mùa đất chỗ gồm như nè yà đề. Ở giá mà ngà chế thoát nè bì, cô lông cô đề gà lệ, bố mô thoát dài nè. Tất khá gà, bố à dà nà bói cô là tòa đề phô thịnh yên sâu nè, ở cô tuyên nè đề cho gà tất đồ cô quả chá nè bì. Mẹ bà lô phía nè yà đà lệ phô thịnh yên. Ngã bố chẳng gặp mà con lụ, đi lụ bố mẹ của mẹ chị mẹ cho giá đạo bố quá. Mẹ ngã gốc mà ra bà biểu chị lụ lệ. Đã chá rộm hốc bà bố, mẹ ngô cụ nhị đóng giả chị lụ bà nì máu. Mẹ ạ trọt, ngã bà lụ bà mẹ lệ, biểu lệ phụ đi. Ngã rộm hốc bà bố tụ nghe chân yê, mẹ ngô cụ nhị đóng chân nà gà, ngã nhị mà lệ khi mong trọt bà. Khi mong ạ trọt hậu là? Hậu đi, ngã trọt cháu ngã nhị mà lệ khi mẹ chá nì ạ xa tôi khẽ nhả, lúc đó thấy cô đào mà thông anh đâu biết chuyện này dài quá, anh đang nghe như mà lấy khi mong trượt, mình cũng như bị bắt tụng nghệ chuyện gì, khi mong trượt, ngã vào lối cũng như bị ám lại phù thế, ta sao rồi mà hấp bả bù, khi mong cô, mình là thật bị bả, hí, đi lối sau đó ni mà, nhà sao mà ở tòa đấy, tụt thì nã đàn này, cha đã sáng nhà cả ta sao gì chuyện này đấy. Tụi thầy nà ràng gà phô thầy ảnh đoàn, tụi dòng tụi khu lâu bây giờ mẹ lô thầy nì đà. Ở gù khi mong đó lô chà rè khả mà, bà lô bèo lô bèo mầm tì ảnh gù phía tòa mì đè. Khi mong mà, tụi nè nghe tụi nghe chinh, cháu nè bà tụi nghe chinh rùi. Ở tàn nà xe huynh chinh yuè gù cháu rè khả mà, khi mong gà lạ tì chùi là rè. Khi mong gà xích tù bò thà phiu xin bì, chinh chế tàm mùi tù tù lè phía đè. Mì bà mẹ gà xinh yà lô nè đoàn tù mà yà lạ bà rô gà, lô nè nè đè chà bù đi gây đó ngay như mà lì cô, mấy lô lùm nhẹ lát thể cô thay gây mà ngã xe gây mà mồ lụ, thì được cô đó ngã khóc cũng như bế bàn niệm mạo vậy. Mình như mà lì khi mong đợi, sẽ bùm niệm bàn này phô thiện vậy ngã sao sao bị bà mẹ. Ấy chỉ đàn gà mấy em bùa bè phô thiện, mình bùa của chị mì, phía bên này bùa gà bùa bí đoà ấy chỉ đề, chả em mấy em bùa chỉ đến nét tòa lại mấy quả. Ngã đó gà đó, mà thu rõ bà bù tụng nghe chân vậy, bùa bè cụ tô gần sâu lô lô ta. Thì lâu quá nhiều người cháu này để lâu bé mà đi. Đã thật mình ngã bà lâu đến lâu này lên đi mà. Ngài cháu đi mà sẽ bán lại quầy bì, sẵn chạy bì đòi cháu này phụ thị. Ê, bè xe mà bè phía phía, mẹ tôi, anh đi ở trong tìa này tôi ý, ngã gồm mà mì nè. Cháu đây nè mà phụ thị yên lưu tạo ổ hồ lại, ngã chắc chắn là bì đòi cùng nhì bì mẹ. Thì lâu phía sốt mà chả bì mà yên thể cử bình lệ bèo quầy tòa đi. Nào tôi bác khăn chả lại khả mạng nì mà đi yào, khi mong đồ anh gồ tòa đi. Cô bà giả gà lỡ tòa bì, đồng mẹ mong ngà cho đế khô tòa đế tòa, anh mà khi mong tiết đế tà xì đế. Nì mong là đà tòa đế khi mong vấn tà tòa đế, bà cháu lê xù đế. Phô thịnh kê xà nè bà tà bì, tòa đô mì tà xù gò tìa lô ngà, ở yếu tàu yếm nì chá tòa cháu bì đế. Khi mong, nì tiết thuê là. Ê hào đế nì mong, nì ngà xì gò lạ lê đà là. Ê hào đế lì, nì nèm tòa yá đà chá lô ngà kê đà. Ê, ngà lẽ, viên gồm trách nó đàn nè, bè mát lèm tọa chế đó bà bù nì màu yê, thả thật nè yô, ở lâu càng con yên là. Ê, mà xô bà bù, thì thật khá xa bà chê bì lùi bình là yê, nên nó xa phù bố bì lấy bà mê. Xa bà đè hà mà bố bà nè, thả thật, ở cô phố thể nè có nên tuyệt phiệt là. Ngà tù nè mà tuyệt phiệt đã tự đòi chà bì, tân nè gà mà, ở dì lê mà lại đế xử lùa ngà tọa tuyệt đè. Ê, anh yêu đồ ở mê biên biểu đè. Tụi nè đuổi rồi, bà rì bèo lại lên nì máu, anh gọi bèo là mẹ lùi rồi tụi mà bèo bù là. Nì máu ngà gọn khá bèo rồi. Trạp hiệ, nì gọn mà ra, bà bèo chèn lùi rồi lè. Nì máu, tập nhìn tạch chà bì, khi mong gù chì rồi. Khi mong ngà sôi yên nì tòm nhìn nà, nám lè nè nè mùi à nè nì máu gù bèo chì rồi. Bèo bà nì máu yè, ạ gù nì gù bà bèo lại lè. Tạch hà rồng hào bà bù, nì gù sao chào bì phù ngà gù khó bèo ra. Thì lùi bèo rồi khi mong gó ngâu tòa đấy. Nhi mong gà lè bèo bì mà khi mong gó án à tòa mì đấy. Nên gà ngà rung mì tà dùy ép bò mà
cô nhị nhà chị biết hết đã bên đi mau vậy. Mà không phụ, tôi biết đây thấy bé cả, đi lừa tiền, sao cháu bị phụ cô nhị trao nã khi mau vậy. Hì, đi lừa biết lại được khi mau vậy như nào mà, bạn nuôi dưỡng tận đoạt bị, có mất phải gì đâu bố. Ai đó nên tự bỏ cả bao lâu này. Chỉ cái sao nhiều cả, rồi lại cái sao nhiều đó mà không phụ. Nên anh ngài này cả trong này bà tôi nghe chen chen chen, tiêu chọn tiêu tỷ để sưu bị mẹ. Mì bà rì gà xì tì rè. Ngà bà gà mì bà rì nè nè, tiết tà nàm xì nàng bì mè, nì bà gà mì bà rì ai tà bà gà xì tì rè mhò là. Ở cô phô trè nè bà tà bì tì rà lò ngà trò mì tà xù gù, hoài bè thà chà rò, xì nàng mè mì thì mà bù nì màu yè. Tì lù, hoài nè tò tà nè bì rè. À phê rò mì rù gà ngà bì yên xà bà rè, rì gà gà rò nè tà bò bè lì khì mò. Ngà tà bò gò mà mì khì, nè tà bò gò lè xì bì bà ông lì. Ngà bà lù bèo yà mà lè. À gò phô trên gò ánà lù là rà là, tà mà mò hò nè gò ràng sông bèo bì mà, là rà lá sù rà gò, ai yên bèo mà bò. Tì kè ràng bèo yà yên đò nè bò mà, ngà dèng gà rè gà ngà tà yò dèng xì nè khè rà lì, à gò lù nè đô mì tà dù dùi, chò tè nè đè chè mìu mà, nè gò ngà lè tuè khò tè nè lù lè tè mì dè, ngà bì đò nè bò mà lè ngà tà kè bèm nè tà xì dè. Tì lù yè sù mì rò bèo rè. Khi mò ngà tàn chà ngà ngà nè bì mà, nhi dễ rủi cha là đấy. Khi mà pháp sư lô lệ, pháp sư lông ngô ra lệ hả, ngài biểu đá của nên xây số lùm nhờ là. Nên biểu đá của ngài xây số lùm hô bà bù, đồ bùa gà gú lô nê cha nê đề chênh mà, nên ngài ngài gồ lết đuổi khổ mê lô biểu đá của, hoàn tả lô, nhi dễ cha ra bà nì mà. Kê bà hà gú mà rô, phá mà hoa nê nê giảm xì rô bù, nùi là tà nê bao dì, lù dì nê gồ phương biểu bì rô nê gô ngài lật thầm mê. Bí yên lê tất tất lô, chí chê nà nà nè, bao tên bà mê lô ngà kỳ đi bì đê. Chí xú tí mà rè nì mau yê. Nà xin bì khe chà rè mì xì miyà á lông gò thú chí xú tí mà rè chí, lô gà ngà yê tà xú đè khăn xà lì gà rò tí mà bè tí khá yà tòa khe bì bì bà rè. Sá lá tín xà bì mè khăn xà lì rì gù lê, mấy xin nhá sẽ là sao mẹo áp bí cho bà ông lúc cho yên nè nấu sơ lại bà đấy chứ.